Le néant m'inspire. Il faut que je respire avant qu'il ne m'aspire. On dirait bien que ma tête peut éclater d'un moment à l'autre. À genoux, tous les vilains soleils. Oh, les cœurs peaux de chagrin. En retour de Big Bang, un feu venu d'ailleurs fait fondre mes habits d'hiver, puis ma peau, puis mes os, puis la chaise rouge sur laquelle je suis assis depuis toujours, puis les murs, couleur de la grande nuit immémoriale, puis la rue où je suis né, puis la boutique de jouets au coin de l'avenue Albert Ier, le cabinet du dentiste et sa roulette aux dents de la mer. La dame aux camélias, la petite fille aux allumettes, le général machin et tout son attirail, puis le jour, puis la nuit, puis le ciel et les étoiles. Tout est à fondre et à refondre, à coudre et à recoudre, sans les filaments blancs de la conscience défaite, anéantie, salie, abusée par les miroirs du devenir et les vitres trompeuses des apparences. Maintenant, je ne suis plus rien qu'une flamme qui brûle et qui brille à ne plus être elle aussi. Un pur instant, découpé dans la peau du mystère, dans une lente répétition des choses. Enfin, toi, oui, toi, tombé dans le puits de l'oubli le plus total, gommé à tout jamais, ni plus ni moins poussière d'étoiles. Quand on a tant de peine, la belle affaire, mon capitaine, de n'être plus avant d'avoir été. Nos vies sont des continuums d'entrelacs spatio-temporels avec lesquels nous sautons à la corde de nos destinées.